My mooi, beeldskone vrou. Jy lyk regtig asemrowend. Ek het daarom vir jou voor die tyd gesê ek gaan huil, jy moet dit verwag. Toe ek jou sien, ek kon nie ophou net dink aan hoe gelukkig ek is. Tell me to calm down. Look all around us here. Fall. It's easy to see from down here. If I'm not swinging, then the war is won. Caught before I'm falling for it all in front of us. Lightning struck the heavens open, rising over you. Is it obvious? Soos wat Christus en die gemeente aan mekaar verbind is, so word julle vandag as man en vrou aan mekaar verbind. En soos wat die gemeente aan Christus toegewy is, so moet julle ook aan mekaar toegewy wees en mekaar se belange altyd op die hart hê. Today before God, I choose you, Monique Viljoen, to be my wife for the rest of our lives. I vow to stand by your side, in joy and in sorrow, in strength and in weakness. I will honor and respect you, support your dreams, and most importantly, help you on your journey to where God wants you to go, and to become the man, husband, and father He intended me to be.